Ra onèng ampèyan napa è teng-pettengnga? Enga' ampèyan, Kang, ajhâlâna alako, sè binè' bâdâ neng è bengko. Pas ampèyan ternyata bânnè ajhâlân alako, tapè entar ka selingkuhanna. Yu, kaulâ terro atanya'a ka panjhennengngan, ghânèka petteng napa tèra'? Petteng. Dhâddhi jhâ' manglo ampèyan mon bangkrut, jhâ' manglo ampèyan mon serret rajhekkèna. Anapa? Karna ulahna ampèyan bâdâ neng è pettengnga. Iyâ, neng anè' binè' iyâ kèya. Jhâ' dhâng-kadhâng sè lakè' alako, mangkat alako, niyat karna Allah, boh, sè binè' maèn pon-telponan. Halo, sayang. Kamu lagi ngapain nih? Ini mumpung aku suami lagi keluar kerja, janjian yuk. Bâdâ ta' bâdâ? Iyalah, ghânèka tèra' napa petteng? Petteng. Dhâddhi jhâ' manglo kaulâ bân panjhennengngan mon alako 24 jam on-taon ta' kellar lè-mellè. Alako 24 jam on-taon ta' kellar awujud-wujud, ta' endâ' barokah, ta' endâ' berkat. Arapa? Karna abâ' ghi' bâdâ neng è petteng. Satu. Ubur-ubur makan egas. Èyolanga polè salamnya, guys. Tarè èyolanga sakalèyan ghi, jâwâb pangkompak bân parammè ghi. Yâ, jâwâb salam palèng ranyèng seperti biasa, èduwâ'âghiyâ, moghâ-moghâ otangnga kabâng mekar pona. Bâdâ sè andi' otang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ana sè modiyâ rowa bânnya' jân bânnya'an rowa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an-nabiyyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiyaè, para asatid, bân jhughân para habaib, kong-langkong sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin, khadimul majlis Al-Majid Tembreng, Al-Mukarram Kiyaè Nur Yasin, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Ta' katèngghâlân jhughân Hadratal Habib Yusuf Al-Khirit, yang juga saya hormati dan yang juga saya muliakan, jhughânan Gus Musfik, yang juga saya hormati beserta para asatid, Sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttong kalabân ta' mengurangi rasa hormat kepada para beliau sadhâjâ, sè kasadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa, hadirin wal hadirat yang hadir pada saat malem samangkèn kasadhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Maka untuk mengawali pertemuan kita di malam hari ini, marilah kita sadhâjâ senantiasa menghaturkan puja lan puji syukur kita kepada Allah, yang mana Allah telah memberikan banyak kenikmatan dâ' ka kita, aberri'i nikmat kasaèan dâ' ka kita. Abâ' è malem sa'at samangkèn èpasèhat sareng Allah. Alhamdulillah. Kita sadhâjâ èparèngè bârâs tor salamet. Alhamdulillah. Bahkan di malam sa'at samangkèn kaulâ bân panjhennengngan telah diberikan nikmat kesempatan, kita bisa along-polong, kita bisa aghi-lèngghi hadir bersama-sama di Majlis Al-Majid Tembreng, maka hal ka'dinto jhughân adalah merupakan nikmat yang besar paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoghâ rabuna tor hadirnya kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ neng ka'dinto majlis. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan tettep èparèngana asèhat jasmani sareng rohanina. Amin, Allahumma. Bân mandhâr samoghâ rajhekkè kaulâ bân panjhennengngan berkat barokana sholawat. Moghâ-moghâ sè serret èpalancara sareng Allah. Bân mandhâr samoghâ dhâggi' sapalèman dhâri acara pangajiân dâpa' ka compo'na bâng-sèbâng. Moghâ-moghâ dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan mandhâr èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Shalawat ma'as salam mudah-mudahan senantiasa tettep kaator dâ' ka Nabi sè palèng molja, Nabi sè palèng agung, èngghi ka'dinto Ghustè kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Jawabnya. Saya ulangi sekali lagi, kurang kompak. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillah. Sadhâjâ. Allahumma shalli wa Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Himmatan bidawami illahi. Allahumma shalli ala Muhammad. Udah manjeng apa iki? Senneng sè manjeng napa sè toju'? Ah, parcajâ ka jamaah Kè Nur Yasin senneng ka sè jeng-manjeng. Alhamdulillah, kaulâ talèbât bhunga bân talèbât senneng. Karna ngabâssaghi panjhennengngan bâgiyân muslimat, ya Allah. Semangat kabbhi ghi' bhuru asholawat. Alhamdulillah. Bâgiyân lakè'an semangat kèya. Karna semangatta bâgiyân lakè'an ètemmo dhâri patoju'an bân paroko'an. Mon pon toju'na sèpa', pas paroko'an nyergu'-panyergu'na è padâlem, pas semburraghi ka attas, rowa tandhâna otangnga karè saparo ka Mekkar. Mon bâgiyân binè'an, masya Allah, ghi' bhuru, langsung diangkat tangannya. Alhamdulillah. Mandhârâ semangatta kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. È malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan asareng bersama-sama apolong tor akompol dâlem rangka kaangghuy adâ', dâlem rangka rutinan sholawat Majelis Al-Majid Tembreng. Dhâddhi kita apolong tor akompol karna abâ' nèka cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ra-kèra ètanya'aghi yu-yu è bâbâ, panjhennengngan cinta ka Kanjeng Nabi napa bhunten? Bâgiyân pa'-bapa', elu cinta kaghâ' sama Nabi? Beneran nih? Alhamdulillah kalau gitu. Tapè orèng cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi nèka, para tan-tarètan, bukan hanya mengucapkan kata-kata. Bânnè ghun pèra' pènter ngoca', "I love you, Nabi. Aku sayang, aku cinta padamu, Nabi. Dân kaulâ rindu, dân kaulâ sayang." Mon ghun pèra' ngoca' nga' ghânèka, bânnya' sè tao napa ta' bânnya' sè tao? Oh, bânnya' mon ghun pèra' nga' ghânèka. Cinta nèka harus ada buktinya dong. Kalau cinta nggak ada buktinya berarti enga' kang-kakang, yu-yu, enga' kang-kakang lakèna sampèyan sering ngoca' cinta ka panjhennengngan, "Lè', aku sayang banget sama kamu. Aku cinta banget sama kamu." Tapè lakèna pèra' tèdung malolo, ta' alako, ta' abâlânjhâi. Kaulâ tanya ka bâgiyân yu-yu, parcajâ, yu? Parcajâ napa ta' parcajâ? Ta' parcajâ. Dhâddhi kodhu bâdâ buktè, buktè. Samè kaulâ bân panjhennengngan sareng cinta ka Rasulullah, abâ' ngoca' cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka buktikan cintana kaulâ bân panjhennengngan dengan meneladani akhlakka Kanjeng Nabi, dengan mencontoh kelakuanna Kanjeng Nabi, tèngkana Kanjeng Nabi, akhlakka Kanjeng Nabi, kalakowanna Kanjeng Nabi. Maka mon pon orèng nèndhâ kalakowanna Kanjeng Nabi, berarti kaulâ tamaso' benar-benar cinta ka Ghustè Nabi. Maka sapa orèng sè nèndhâ kalakowanna Kanjeng Nabi, maka sapa orèng sè nèro tèngkana Kanjeng Nabi, maka odi'na bhâkal tèra'. Maka odi'na bhâkal tèra'. Tapè mon pon nyèmpang dhâri kalakowanna Kanjeng Nabi, tapè mon pon jhâu dhâri akhlakka Kanjeng Nabi, maka odi'na bhâkal petteng, maka odi'na bhâkal petteng. Manossa mayu kabbhi. Petteng, Mas Jong. Ya, dâ' remma. Rèya langsongan, Na'. Dâ' remma la. Ulang polè bhâi. Dhâddhi mon nèndhâ tèngkana Nabbhi, maka odi'na bhâkal kotèha. Sapa sè nèndhâ Kanjeng Nabbhi, maka odi'na bhâkal bhunga. Mangkana èpanossa, ayo jhâ' paloppa ka Ghustè Nabbhi. Nèro odi'na, nèro tèngkana, hei, nèro odi'na, nèro parjuwanganna, nèro tèngkana, hei, nèro akhlakka, nèro kalakowanna, nèro sambhunganna. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa orèng sè ngodi'i sunnah-sunnana Kanjeng Nabbhi, faqad ahabbani, maka jârèya ongghu cinta ka Nabbhi. Wa man ahabbani, bân sapa orèng sè cinta ka Nabbhi, kana ma'i fil jannah, maka ghu paghi' bhâkal èkapolong neng è sowarghâ. Terro ta' terro? Terro ta' terro? Iyâ, rèken, Pak, mèra ta' ghuna. Oh, iyâ, salah. Mè' ghuna ngono. Iyâ, jhâ' la majelis aja ngerias. Ghulâ serrèng tapangghi bân Ki Nur Yasin. È Jember, è Madhurâ, Sorbhâjâ, nèka mandhâ'emman nèka monjhângan. Parcajâ ghulâ ka Ki Nur Yasin. Alhamdulillah, moghâ barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan terro apolonga bân Ghustè Kanjeng Nabbhi, maka mayu kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabbhi lakonè. Dhâddhi, mon kalakowanna Kanjeng Nabbhi nèka èkalako tèra' odi'na kaulâ bân panjhennengngan, maka mon orèng la tèra' odi'na bhâkal bhâjrâ dhunnyana, bhâkal nyaman dhunnyana, bhâkal saè odi'na, bhâkal salamet dhunnyana, bahkan neng è akhèrat juga kita akan diselamatkan. Anapa? Karna kaulâ bân panjhennengngan salalu bâdâ neng è tèra'. Tapè sènga', Kang, mon bâdâ neng è teng-pettengnga, mangkana ca'na rèng towa kona, sapa orèng sè salalu bâdâ neng è pettengnga bhâkal èdâtengngè. Bhâkal èdâtengngè. Coba. Mangkana sapa'a bhâi la orèng mon lebur neng è pettengnga, maka bhâkal èdâtengngè. Coba. Cobâna napa? Iyâ, tabra'an. Oh, sakè', oh, bangkrut, oh, iyâ cem-macem la coba sè coma coba odi' ro. Karna lebur neng è teng-pettengnga. Terro onèng sampèyan napa è teng-pettengnga? Enga' sampèyan, Kang, ajhâlâna alako, sè binè' bâdâ neng è bengko, pas sampèyan ternyata bânnè ajhâlân alako, tapè entar ka selingkuhanna. Yu, kaulâ terro atanya'a ka panjhennengngan, ghânèka petteng napa tèra'? Petteng. Dhâddhi jhâ' manglo sampèyan mon bangkrut, jhâ' manglo sampèyan mon serret rajhekkèna. Anapa? Karna ulahna sampèyan bâdâ neng è petteng. Iyâ, neng anè' binè' iyâ kèya. Jhâ' ta-kadhâng sè lakè' alako, mangkat alako, niyat karna Allah, boh, sè binè' maèn pon-telponan. "Halo, sayang. Kamu lagi ngapain nih? Ini mumpung aku suami lagi keluar kerja, janjian yuk." Bâdâ ta' bâdâ? Iyalah, ghânèka tèra' napa petteng? Petteng. Dhâddhi jhâ' manglo kaulâ bân panjhennengngan mon alako 24 jam on-taon ta' kellar lè-mellè. Alako 24 jam on-taon ta' kellar awujud-wujud, ta' endâ' barokah, ta' endâ' berkat. Arapa? Karna abâ' ghi' bâdâ neng è petteng. Mungkin sapa, wè? Makè kaulâ kèya, pas bâdâ neng è pettengnga, positif ta' kèra èonjhâng. Apa ngonjhâng mon bâ'-abâ'ân bâdâ è pettengnga, ghi napa èngghi? Sènga' pas ètemmo bân orèng ajhâlân, pas bâdâ orèng mandi è cornè'. La jhâ' ngonjhâng kèra mo' segoro, rowa ètemmo bi' engko' bâri' arapa? Wah, nyornè' orèng mandi, lebur ta' lebur? Petteng napa tèra'? Enga' embiyan santrè, bângal ka orèng towana, acangnga' ka orèng towana, ta' patè ngormat ka kiyaèna, ta' patè ngormat ka ghuruna. Saya tanya kepada saudari semuanya, itu gelap apa terang? Gelap apa terang? Gelap, Bos. Jadi jangan salahkan kalau elo ilmunya kagak barokah. Jadi kalau lo kepengen ilmunya barokah, mah harus takdim sama kiainya, mah harus takdim sama gurunya, mah harus baik sama orang tuanya. Betul? Makanya, ingat-ingat itu. Oi, ma' rempa'-rempa'an ya kan? Oi. Di mah gogor gitu. Katempowan Ki Nur Yasin, akal pokal. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka pon onèng para tan-tarètan, èpatèra'a dhâlem odi', bhâkal tèra', Pak. Èpabettengnga dhâlem odi' dan kaulâ bân panjhennengngan. Silahkan, èsabâ'â neng ka'emma posisi kaulâ bân panjhennengngan. Ego nèka petteng. Tapè tawadu' andhâp asor anèka tèra'. Orèng abânnya'an ta' salamet karna ego. Polana soghi, polana nya' pèssèna pas ènthèng ka tatangghâ, ta' patè nyapa ka tatangghâ, bahkan tarètanna dhibi' karna mèskèn ta' èsapa, bâdâ ta' bâdâ? Sapa'an. Anapa ma' sampè' nga' ghânèka? Polana ego. Ego. Oh, mon ta' èsapa ta' nyapa, adhâlân ghu' madhiga, mon toju' iyâ, ma' enga' rato, ma' enga' adâ' orèng sakalè. Harghâi manossa nèka para rabu sè molja. Mon orèng tao dâ' ka sirra manossa, mon orèng tao dâ' ka hakèkatta manossa, bânnè pèra' kèyaè sè èhormat, bânnè pèra' ulama sè èhormat, bânnè ghun pèra' pejabat sè èhormat, tapè semua manusia pastè èhormat. Nèka. Mon kaulâ kan nonton, polana soghi, kaulâ èhormat. Mon ta' soghi, enjâ'. Enga' mangkèn, pas bâdâ orèng mèskèn, malaè. Oh, mon ta' èkoca', "Dhu apa, ra, apa neng-enneng jhâlân iku?" Coba mon orèng soghi, pas malaè. Oh, neng-enneng terros bâriyâna roko', rowa. Berarti kaulâ bân panjhennengngan ghi' lo' tao hakèkatta manossa. Mangkana dhâbuna Hadratus Syekh Kholil As'ad Samsul Arifin, "Tèra' manjhârâng ennor Ghustè Nabbhi, dhilâ ètèngghu bâdâè abâ' kabbhi. Tèra' manjhârâng ennor Ghustè Nabbhi, dhilâ ètèngghu bâdâna è abâ' kabbhi." Tèra' manjhârâng ennor Ghustè Kanjeng Nabbhi, dhilâ ètèngghu, dhilâ ètèngghu, dhilâ ètèngghu, bâdâna è abâ' kabbhi, dhilâ, dhilâ ètèngghu, bâdâna è abâ' kabbhi. Bânnè bâdâ neng kèyaè, bânnè bâdâ neng ustad, bânnè bâdâ neng orèng alim, bânnè bâdâ orèng pejabat, tapè ghânèka bâdâ dâ' è abâ' kabbhi. Ih, nyaman, Bi. Napa polè pas kèyaè sè la alèm? Wah, bâdâ norra, wah, tèra' neng ghânjhâna èkataowè, wah, tèra' mancorong. Wah, ghânèka tamba luar biasa. Maka kaulâ bân panjhennengngan ma' kèya jhubâ', ma' kèya kaulâ bân panjhennengngan rèng ta' andi', ma' kèya kaulâ bân panjhennengngan rèng mèskèn, ma' kèya kaulâ bân panjhennengngan orèng talpos, èssèna neng è sudurnya, neng è dâlem dâdâna, nèka bâdâ norra bân sirra norra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mon orèng tao dâ' ka hakikat ghânèka, Pa', ta' bân-sarombân, Pa'. Dhâddhi kèyaè andi' santrè, ta' bân-sarombân ka santrèna. Dhâddhi rèng towa andi' ana', ta' bân-sarombân ka ana'na. Dhâddhi pejabat, ta' kèra bân-sarombân ka ra'yatta. Dhâddhi apolong bâlâ bân tatangghâ, ta' kèra bân-sarombân dâ' ka tatangghâna. Anapa? Karna èssèna sè èessèrè, èssèna sè èhormadhi, èssèna sè dimulyakan. Sèra èssèna? Èngghi ka'dinto nurè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan maju, sè bâk sombong dhâddhi orèng jhâ' bongsom. Sè bâk dengghi dhâddhi orèng jhâ' ghi-dengghi. Sè bâk burik dhâddhi orèng mayu jhâ' burighân. Ambulu jhâ' ghutta manono. Anapa ma' ta' èbâghi mallè nora dhâddhi tèra'? Nèka, nor sè tèra' nèka bânnè polana ma'rifatullah. Orèng ma'rifatullah belum tentu tèra', karena ma'rifatullah baru mengenal. Ma'rifatullah baru mengenal kepada Allah. Ghi' bhuru tao ka Pangèran. Sudahkah dia melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah? Belum tentu. Jhâ' rèng ghi' bhuru kennal. Mon pon kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto rapet, mon pon kaulâ bân panjhennengngan anèka akrab. Seperti Nabi Allah Musa alaihissalam, kalimullah, kalamullah. Nabi Musa berkalam-kalam dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akrab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap langkah adalah perintah dari Allah. Kanjeng Nabi Muhammad, "In huwa illa wahyu yuha." Di setiap melangkah Kanjeng Nabi, wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ bân panjhennengngan para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ayo bersihkan diri kaulâ bân panjhennengngan, pamapan abâ' kaulâ bân panjhennengngan, pabersè atè kaulâ bân panjhennengngan, karna manongso nèko tergantung atènè. Kalamun atènè nèko apè', maka pekerjaanè bakalan apè'. Kalamun atènè manongso nèko èlè', maka kalakowanna bhâkal jhubâ'. Terro onèng ampèyan mapan ta' mapan atèna. Madâ' sè amonyè, lamon la tadâ' sè amonyè, molèya mayu' tèdungnga. Ayo. Terro onènga panjhennengngan mapan ta' mapan atè? Terro onènga jhubâ' ta' jhubâ'na atè? Ghâmpang. Mon bâdâ tatangghâ kellar lè-mellè, mon bâdâ tatangghâ kellar abângon, roma bârâ' bânnya' pèssèna, roma bârâ' mellè lèng-ghellâng, roma tèmor langsung sakè' lambung mencret bâdâ-bâdâ tapegghâ. Berarti atèna ta' tarèma bâdâ orèng bahagia. Jhubâ' napa bhâghus atèna? Jhubâ'. Napa polè, Bah, dhâddhi, napa nyamana, dhâddhi patè' kèng awujud manossa? Dâremma patè' awujud manossa? Patè' sè awujud manossa nèka èngghi manossa, kèng kalakowanna, kalakowanna patè'. Dâremma mon patè', patè' nèka kan ampo aghâbung, ampo manjilat, dhâddhi ta' ngennèng nangalè tatangghâ kellar lè-mellè, pas manjilat. Bâdâ tarètan kellar mellè sapèda motor. Bâdâ ta' bâdâ? Marè ghuru aghâbung ka tatangghâ, aghâbung ka tan-tarètan. Wah, lè-mellè pèda motor yan Vario. Ya, jhâ' rèng ollèna otang. Emang urusannya lo apa gitu? Lah kan iya, yang ngutang dia yang beli sepeda motor, yang ngredit dia yang beli sepeda motor. Kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' rèng ghâruwa sè ngotang, ghâruwa sè nyerraè, ma' kaulâ bân panjhennengngan rok-ngerok. Emang nggak malu gitu? Malu lah. Sè ngredit andi' sepeda motor, sè ngredit nompa' sepeda motor. Sè aghâbung, ajhâlân soko. Maka ghânèka para tan-tarètan, perilaku-perilaku yang demikian, ayo buwâng. Mon ghun pèra' ca-maca nèka ghâmpang, mon ghun pèra' os-maos nèka ghâmpang. Jhâ' rèng kan, napa lagi, Ka'? Bâdâ bâca'anna. Bâdâ bâcaan, ma' ghi' pottrana sampèyan sè nè'-kènè' ro, ya jhârin tao, Pak. Tao. Tapè sudahkah kaulâ bân panjhennengngan maca dhiri kaulâ bân panjhennengngan? Malanjhâng bân pendhâ' dhiri kaulâ bân panjhennengngan? Sudahkah memperindah è dhâlem bâca'anna abâ' kaulâ bân panjhennengngan? Memperindah akhlaknya, memperindah kalakowanna, ngokèr kalakowanna. Ghun pèra' pènter ngokèr, macem, ghun pèra' pènter macem ngokèr. Apa ta' tao? Kaulâ palèng pènter, ghun pèra' kèng ngokèr ghânèka. Ongghuwân. Bismillahirrahmanirrahim. Tèlong ènom aja. Nanti ghellem biyân nyaman bârâ hehehehe. Kaulâ matèya. Lanjut. Ente ghâllu tako' anu, tako' tanoro'. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman ta' nyaman? Mon ghun pèra' ngokèr nga' ghânèka, sapa ta' tao, Pak? Mon ghun pèra' ngokèr, Allahu Akbar. Wah, nyaman. Tapè bâ' ngokèra mon acator bân orèng. Tapè bâ' ngokèra sopan santunna mon nyator bân orèng. Tapè bâ' nondhu'â mon nyator bân orèng, napa ghâ'-maghâghâ'? Jadi pèra' pènter maca, pèra' mangokèr maca, bâ' ngokèra abâ' abhâsa dâ' ka orèng seppo, bâ' ngokèra abâ' bârâmma menghadapi sè seppowan. Ayo, okèr ghânèka, Pak. Kapan bâktona bâcaan lanjhâng? Kapan bâktona bâcaan pandâ'? Kapan apolong bân orèng ta' harus pènter terros, Pak? Kapan apolong bân orèng ta' kodhu cerdas terros, Pak? Bâdâ kalana abâ' neng-enneng, bâdâ kalana abâ' mèrengngaghi, bâdâ kalana abâ' abu-dhâbu, bâdâ kalana abâ' sopan, bâdâ kalana idgham, bâdâ kalana idhar, bâdâ kalana iqlab, bâdâ kalana ikhfa, harus disamarkan. Samarraghi kalakowan bhâghussa kaulâ bân panjhennengngan. Ta' osa bur-hamburraghi, ta' osa ghâ'-maghâghâ, ta' osa sok soccè, ta' osa sok baik di hadapan manusia, tapi sok baiklah di hadapan Gusti Allah. Ana bânnya' orèng samangkèn, mangejjhit-ngejjhit, ndhilâ polong pon orèng. Allah! Iyâ. Dhilâ bâdâ mattowana. Allah! Dhilâ ollè tello arè sedih ka tatanan orèng towana paghâdhi. Manossa nèka, Pak, ta' èpangghi dâri rasokan nènten. Ongghuwân, ghulâ mangkèn rasokan nèka asurban ta' èpangghi, mapan ta' mapana atèna bânnè polana kalambhi, Pak. Ongghuwân. Emang gua nggak punya salah, emang gua nggak punya dosa? Ya punya lah. Enga' ghulâ pa' ta' andi' sala, ta' andi' dhusa? Ya punya dong, cuman beda motif aja gitu. Jadi, lu semua kan pasti punya salah. Kagak ada manusia itu nggak punya salah. Semuanya pasti punya salah, semuanya pasti punya dosa, termasuk gua yang ceramah. Oh, banyak, Bos, banyak, Bro. Betul, gua nggak mau munafik sama lu, lu semuanya. Ngapain gua munafik gitu? Tapè ta' èkabâlâ bân ghulâ dhusana, masih èkabâlâ ka panjhennengngan. Idina ko' sè nyimpenna dhibi'. Dhâddhi kaulâ nèka para tan-tarètan, ta' èpangghi mapan ta' mapana atèna. Sè apolong toju', sè bâdâna è bâbâ, sè bâdâna è attas, sèra sè palèng mapan, ta' èpangghi para rabu. Namong Allah Subhanahu wa Ta'ala sè onèng ka atèna manossa, ghi napa ènggi? Bânggi para tan-tarètan ma' akal-pokal. Bahkan sè abhâjâng bhâi, bângapora, sè abhâjâng, Pak, belum tentu atèna nèka mapan. Napa polè sè ta' abhâjâng? Bâ sè abhâjâng atèna belum tentu mapan. Kan bânnya' orèng marè abhâjâng, "Allahu Akbar," marè rowa orèng sè èkabânta. Jhubâ'ân tatangghâ sè èkabânta. Bâdâ ta' bâdâ? Orèng hajji nga' mangkèn, musim hajji, belum tentu langsung bersih atè. Belum tentu, Bos. Bu, belum tentu. Jhâ' kadhâng polana ta' èolok hajji, bâ ngoso', bâ ngo'-ngo'an, bâdâ ta' bâdâ? Ai, dhiyâ. Berarti tojjhuwânna ngangghuy hajji, berarti ngangghuy napa? Bânnè karna Allah. Berarti molèna bânnè semma' dâ' ka Allah, bânnè jân mapan ka Allah, tapè jân ngo'-marongo' polana ta' èolok Pak Haji, ta' èolok Bu Haji. Bu, ongkos salarang dâri Kanja ka Mekkah, bârâmpa abi'na? Wuh, bânnya' juta, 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 juta. Pas molèna ambulu, ambulu, ya. Pas molèna pèra' ollè ngo'-marongo'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, maka dâri ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mayu kaulâ bân panjhennengngan meccè' pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan, meccè' atè kaulâ bân panjhennengngan. Ayo saling menghargai dâ' ka sesama manossa, saling menghargai dâ' ka bhâlâ bân tatangghâna, saling menghargai dâ' ca-kanca-kancana, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhi orèng sè moljâ di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlan wa sahlan, Gus Dudung. Masya Allah. Alhamdulillah. Nèka sè ghântèya marèna. Alhamdulillah, ghen ghâllu. Ayo, lu abes lu. Ya, biasana mon bâdâ sè rabu-rabu rowa, sè acara ma' ta' patè èabes. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya apa, guys? Dilanjut, guys. Dilanjut, ya. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sè ghellâ' èpakon saling menghormat-menghormati, èpakon saling mengharga-menghargai para rabu. Karna bânnya' sa'at samangkèn manossa, para hadirin sè moljâ, ta' patè ngarghâi dâ' ka orèng. Ta' patè ngormat dâ' ka orèng. Kang, Pa', Yu, kabbhi sadhâjâ. Mon budhu, budhu kaulâ bân panjhennengngan, kèra-kèra bisa èpapènter napa enten? Adâ' monyèna la. Ambu apa la? Ta' marè ghi' ngabâs anu Gus Dudung sè ghântheng. Ayo. Kaulâ bân panjhennengngan budhu. Budhu kaulâ bân panjhennengngan. Bâ' bisa ghi' èpapènter? Bisa. Kaulâ bân panjhennengngan kalèro, kaulâ bân panjhennengngan sala, maghi bisa èpaènga', maghi bisa èpateppa', tapè mon pon bâdâ orèng la ta' patè ngarghâi dâ' ka orèng, la ta' patè ngormat dâ' ka orèng, la ta' patè menghargai dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ, nèka sè malarat, Pa'. Nèka malarat para rabu sè moljâ. Napa polè, Pa', dhâddhi karakter. Napa polè, Pa', maso' dâ' ka abâ'na, maso' ka pèkkèranna, maso' ka kalakowan tèngkana. La bân sarombân dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ, la bân sarombân dâ' ka tan-tarètan. Ah, maka mon kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng è kennengngan nga' ghânèka, ghi' ta' ponapa, torè mon pon onèng jhâ' ghânèka bâdâ neng è pettengnga, torè kaulâ bân panjhennengngan angkès, lepaskan hal macam seperti itu, ayo kita menuju hijrah kaangghuy menuju dâ' ka kabhâghusân, dâri jhubâ' menuju dâ' ka kabhâghusân. Maka dâri ka'dinto para hadirin sè moljâ, dhâddhi kita sadhâjâ sè apolong, sè akompol è sa'at malem samangkèn kakabbhi, moghâ-moghâ kasadhâjâna èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan majelis sholawat Al-Majid Tembreng, doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan tetap diberikan kejayaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kemajuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang terakhir, diberikan terus istiqomah kaangghuy asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi kaulâ sa'at samangkèn anèka ampon cokop. Dhâddhi, pa-ponapa sè padâpa' bân èsampèyaghi, manabi bâdâ kakorangan bân kacangkolangan, apapun yang saya katakan dan apapun yang saya bicarakan, ammi' fula menyinggung perasaan hati-hati lolo semuanya. Nah, jadi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Takut terjadi hal-hal yang mungkin menyinggung perasaan panjenengan semuanya, sehingga kadang-kadang apa yang terjadi pada hatimu. Apa yang terjadi pada dirimu? Dhâddhi tako' nga' ghânèka, ghâruwa. Dhâddhi ghulâ nyo'on sapora, amè' pola bâdâ pitutur kata yang mungkin menyinggung perasaan lolo semuanya. Akhirnya saya akhiri, ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.